Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi kier a desea bo un dushi mainta, awe nos ta ban hasi kalkulashon di un sòm. Prepará bo kalkulator pasobra Dios ta bai yuda nos kalkulá un sòm profétiko. Awe nos ta na dia shete di desèmber di 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Un sòm profétiko di e kumplimentu matemátiko. Laga nos pidi Spiritu Santu guia nos. O Señor Dios awe mainta nos ta yama riba bo nòmber pa bo ta meimei di nos. Laga bo Spiritu Santu guia nos awor aki na loke nos ta bai studia awe, pa e por ta komprendibel pa nos i ku nos por tin un kurason ku ta aseptá bo Palabra. Papia ku nos, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel, kapítulo nuebe, versíkulo bintikuater, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i pa bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, i pa seya vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. E profesia di 70 siman ta un di esnan di mas ekstraordinario den Beibel. E ta permití nos pa fiha e fecha di e Mesías su boutismo i esun di su morto. Apòstel Pablo a rekonosé asina ora ku el a skirbi den Galationan kuater versíkulo kuater, Ma ora ku e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu. I tambe den Romanonan kapítulo sinku versíkulo seis, Pasobra tempu ku nos tabata sin forsa ainda, na e tempu apropiá, Kristu a muri pa e impionan. Hesus mes, despues di su boutismo den Hordan, a kuminsá su ministerio ku e siguiente anunsio. Den e buki di Marko unu, versíkulo diesinku, el a bisa, E tempu ta kumplí. I e hudiunan ku tabata konosé e profesia di 70 siman tabata sperando e binida di e Mesías den e dianan ei. Nos por haña esei den e buki di Juan kapítulo unu, versíkulo 19 i den e buki di Lukas tres, versíkulo 15. E revelashon duná na e profeta Daniel tabata e kontesta riba su orashon di interseshon pa su pueblo, siendo ku el a keda babuká pa e pensamentu ku e 2300 anochi i mainta di e vishon anterior tabata tin aplikabel riba e durashon di e koutiverio na Babilonia. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Daniel ocho, versíkulo 27, Ma e vishon a laga mi tur babuká, i no tabata tin ningun hende pa duna splikashon di dje. Ora ku e angel Gabriel a wòrdu mandá pa Daniel klara e ministerio di e kalkulashon profétiko, e angel a bisa den Daniel nuebe, versíkulo 23, Asina, paga tinu na e mensahe i komprondé e vishon. Kua vishon? E término hebreo usá pa vishon, tantu aki komo den Daniel ocho, 27, ta mara e vishon di e anochi i maintanan den Daniel ocho, versíkulo 26. Esta e úniko parti di e vishon anterior ku a keda sin splikashon, e tabla di tempu di e 2300 dianan profétiko. Esaki ta establesé e relashon entre kapítulo ocho i kapítulo nuebe di e buki di Daniel komo parti di e mes un vishon i tambe di e prinsipio interpretorio di un dia pa un aña, kual ta esensial pa e anunsionan profétiko tin sentido. E enfoke interpretorio di e 70 siman ta enfoká riba e último siman, esun mas importante. Tumando otoño di e aña 457 promé ku Kristu komo prinsipio di e profesia, nos por fiha e boutismo di Hesus den otoño di aña 27 despues di Kristu, su krusifikashon den primavera di aña 31 despues di Kristu. E komienso di predikamentu di e evangelio na e gentilnan òf e universalisashon di e pakto divino den otoño di aña 34 despues di Kristu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, sin duda profesia ta konfirmá divino providensia den e historia i inspirashon di e profeta Daniel. Laga nos resa. Nos Dios di amor, nos ta gradisí bo awe meinta ku bo a yuda nos pa nos por hasi un bon kalkulashon di e sòm profétiko aki. Señor, esaki ta mustra nos ku abo ta un Dios ku ta kumpli, un Dios ku ta laga e kosnan sosodé presis ora ku e kumplimentu di e tempu yega. Danki, Señor, ku bo ta un Dios ku nos por konfia pasobra bo promesanan ta kumpli sigur. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Tremendo! Nos ta yama Dios danki hoy meinta pa e som profetico aki. Ora cu bo haci un bon calculacion di e som aki, bo ta mira cu di berdad tur cos a cumpli. Un dia bendiciona pa bo. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.